Sadang manga, Ndeh, Ndeh? Hah? Sadang manga tu? Pinggan. Sumasuah pinggan. Oh, lah bara ari siap panen ko, Pak? Baru 3 hari. 3 hari? 3 hari langsuang se ka digarap langsuang, ya? Agak 10 hari lai bajak lah. 10 hari lai bajak, ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, di video nan kini ko, sanak, kito sadang di Jorong Tangah Padang, Nagari Cupak, Kacamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, model apo lo pesona di kampuang iko, sanak? Mari ikuti Mimin sampai salasai. Indak bapanjang-panjang kata mukadimah, sanak. Seperti biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Seperti biaso, mari kito mulai lo parjalanan kito, sanak, di kampuang nan iko, sanak. Jadi, sanak, kampuang iko saksi untuak video partamo Mimin mulai mambuek video, sanak, yo. Di kampuang iko lah Mimin partamo mulai syuting, sanak, yo. Kalau ndak salah, sakitar 2 tahun nan lewat, sanak, yo. Oh, Mimin berkunjung ke kampuang nan iko, sanak. Kini Mimin syuting lo di siko baliak, sanak, yo. Dan mudah-mudahan, sanak, beko kito di bawah sinan, di dalam kampuang basuo jo warga, sanak, yo. Ko ado wawau dulu, sanak, yo. Kito lambek-lambek. Mimin agak takuik ciek, sanak, yo. Lambek-lambek se kito dulu, yo. Tu, caliak sabalah kanan kito dulu, sanak. Ha. Tu, di ujuang sinan, sanak, yo, padi warga sadang manghijau, yo. Sadang manghijau. Di siko nampak, sanak, banyak karambia, sanak, yo. Banyak karambia. Tu sampai ka ujuang sinan karambia. Kiri kanan sabalik, sanak, karambia. Kito lanjuik lai, sanak. Ah, ko nan paliang indah kalau manuruik Mimin siko, sanak. Tu. Gunuang Talang. Nampak bana kini, sanak, yo, Gunuang Talang, yo. Tapi sayang ado saketek, yo, kabuik, sanak, yo, tu. Kito lanjuik ka dalam. Kalau di ujuang sinan, sanak, Tu padi warga siko sanak ado yang manguniang sanak yo. Kalau yang manguniang tu kiro-kiro agak 4 ari lai ya, panen lah sanak yo. Assalamualaikum, Da. Ka pai turun kini ka, Da? Eh, dak, Kak. Idak. Bawa-bawa jalan-jalan sajo. Namo jorong apo siko, Da? Oh, Gaduang Batu. Gaduang Batu, ya? Di Tangah Padang. Jorong Tangah Padang. Nagari, ya? Cupak. Nagari Cupak, ya? Kecamatan Gunuang Talang. Gunuang Talang, masih Gunuang Talang siko, ya? Kito lanjuik baliak sanak parjalanan kito di kampuang iko. Ah, ko di sampiang kiri kito sanak, ado Pak Tani sanak yo. Kito cubo batanyo-tanyo ka Pak Tani tu, sadang manga lah Pak Tani kiro-kiro sanak yo. Langsuang sajo turun situ sanak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Dari mana? Sadang manga, Pak, Pak? Oh, sudah panen, nah, jadi ka dijadian sawah kawan bajak gitu rencana. Oh, lah bara ari siap panen ko, Pak? Baru 3 hari. 3 hari? 3 hari langsuang se ka digarap langsuang, ya? Agak 10 hari lai bajak lah. 10 hari lai bajak, ya. Jadi, kalau hasil padi jadilah manambah dari rencana. Kan lah dak ado mamancik-mancik tu lah, Pak? Insya Allah nan kini dak lai. Alhamdulillah. Tibo baa lah. Iyo, iyo, alhamdulillah lah, Pak, ya. Jangnyo awak dapek lah saki, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo, Pak, izin nak ciek caliak di kampuang Pak, eh, Pak, ya. Awak ka pai ka dalam kampuang Pak tu, Pak, izin, Pak, ya. Itu modelnyo kampuang kami baru, Pak. Iyo, iyo. Ya, Pak, makasih, Pak, ya. Wah, sini, Pak, lanjuik dulu, Pak. Ya, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tu lanjuik baliak sanak, ya. Tu langsuang sajo ka dalam. Iya, ko sanak. Lah mulai nampak rumah sanak yo. Tu. Mulai nampak rumah siko. Mudah-mudahan kito banyak basuo jo warga di siko iko sanak yo. Langsuang sajo kito ka dalam lai sanak, tanpa basa-basi. Ko Mimin ko banyak lo gayanyo ka dalam nampak. Lah maota-ota lo dulu, tapi ka pai ka dalam tu lah maota-ota lo dulu. Ah, ko sanak ah. Ko padi ko dek di bawah batang karambia sanak. Jadi jatuah palapa karambia nyimpok padi sanak yo. Lun tibo urangnyo mambarasiahannyo mungkin lai ndak sanak yo. Santa lai tibo urangnyo. Tu lanjuik sanak. Lanjuik. Ah, caliaklah pamandangan ka sinan lah sanak ah. Tu, oi, masya Allah, yo rancak sanak. Tu ado rumah urang di sinan sanak. Ha. Iyo lamak makan di situ mungkin nak sanak yo. Ah, taruih se ka muko leh. Ah, ko sanak ado warga siko sanak. Assalamualaikum. Assalamualaikum ni. Ka pai kama ni, ya, rapi ni mah. Ka pai ka nyapuik lapor, Pak, ka sekolah. Oh, ni mau lapor kini, nak? Iyo. Jauah manyapuik lapor dari siko? Ndak. Dakek. Bajalan kaki se? Baik, jojek beko. Oh, jojek dak? Iyo. Jalan kaki jauah, nak jojek tu lai, apo nah, dakek, ya. Iyo. Yo, izin ciek caliak dalam ni, ya. Oh, iyo, iyo. Potret Dusun namo ni. YouTube Potret Dusun. Makasih, ya. Iyo, iyo, Bang. Yo, kito masuak ka dalam ni, sanak, ya. Tu. Alun ni agak sehat, batuak lah sanak. Masih batuak Mimin, ya. Kita lanjuik sanak. Agak lama se suaro Mimin ni sanak, ya. Kurang semangaik nampak nak, ya. Gaya se yang kurang semangaik sanak, tapi Mimin tetap semangaik, ya. Kok dak semangaik Mimin sanak, dak mungkin kito syuting taruih lah. Tu, padi, ha. Oi, iyo balenggek-lenggek sawah tu sanak, ya. Kito taruih sampai ka ujuang sanak, Mimin panasaran model apo kampuang ko sampai ka ujuang lah. Kito Ikuti kampuang iko sampai ka ujuang. Dan kampuang ko tadi dari awal Mimin sabuik yo, kampuang ko bersejarah di YouTube Potek Dusun sanak yo. Karano Mimin di siko syuting pertamo dulu sanak yo. Tu. Tu ado petani di bawah manyiang padi sanak yo. Lai nampak sanak? Kito lanjuik ka bawah. Silau sanak, kito manantang matoari udah sanak yo. Assalamualaikum, Dek. Sadang manga, Dek, Dek? Hah? Sadang manga tu? Pinggan. Sumasuah pinggan. Yo, semangat tadi, Dek. Dek. Ah, kito lah masuak ka tangah kampuang sanak. Assalamualaikum, Pak. Sadang manga Apak tu, Pak? Sadang duduak. Tadi awak lah kamari tu. Iyo. Pak, sadang solat, Pak. Jadi, video YouTube namo, Pak, internet. Jadi kapado dunsanak awak yang marantau, yang ndak baliak kampuang tu mah. Ya. Dalam HP se caliak kampuang lai. Satidaknyo lapeh juo taragak badan lah. Kan ado tu, Pak. Jadi umua lah bara, Pak? 87. 87? Ya. Masya Allah. Apo rahasia untuak sehat tu, Pak? Ndak ado rahasia. Nan sorang. Dijalani, yo, nak? Iya. Ado pasan-pasan untuak sanak awak yang marantau, dak? Ndak ado, dak. Ado doaan agak sehat, yo, selalu, nyo, Pak? Iya, ado. Sehat yang paralu, dak? Iya, sehat yang paralu. Urang di kampuang sehat, urang di rantau sehat, kan, Pak? Amin, amin, amin. Yo, Pak, izin ciek caliak kampuang Apak, yo, Pak, yo? Iya, iya. Ah, kito lanjuik situ sanak, yo. Makasih, Pak. Iya. Tu lanjuik ka sinan. Model apo pesonanyo yang paliang ujuang di siko sanak, yo. Tu. Tu, Pak. Tu. Sampai situ sanak, yo. Ui, ternyato di ujuang siko ko sanak, padi warga sadang manguniang bana sanak, yo. Lanjuik se dulu. Oi, Masya Allah. Ternyata model ko siko sanak ah. Ha. Oi. Indah sanak. Ai, nampak urang bajalan di pamatang sinan sanak ah, jauah. Tu. Ha. Oke lah sanak, kito lah sampai nan paliang ujuang di kampuang ko sanak, yo. Seperti biaso sanak, mungkin sampai di siko dulu perjalanan di video kali ini. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.